Di uroe lheueh. Paké ureuëng lhée boh faktor, Pak. Harta, takhta, wanita. Harta, takhta, wanita. Penyebab kehancuran. Roh awak nyoe lam kawan. Hana patéh neu-eu baroesa. Beudôh istri pertama, tumbok istri kedua. Beudôh istri kedua, peumaté istri pertama. Gara-gara nyang keujeuet deungoe lôn peugah, nyang pertama paké ureuëng faktor harta. Adoe ngon aduen, abang ngon adék, putôh syara bak peurae warisan. Beutôi bukon? Rayeuk keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Ikheun lé abang, "Adék." "Iya, Bang." "Kita cuma berdua saudara, Adék." "Iya, Bang." "Meunyoe meunan, nyoe lampôh nyang mak kubah nyang panyang 100 meter, 50 kali 100, tabagi dua. Nyang ukeue keu lôn cok ukeue, nyang u likot kacok keu kah, hai adék." Kheun adék, "Oh, Bang, bék meunan. Meunyoe droeneuh ukeue, meuhai droen, droen binéh jalan, lôn u likot tanjurong, murah that lôn, han udeb. Adak meudeh droeneuh, Bang, ka na geupeukuliah lé mak jameun, droeneuh ka jeuet keu peugawée, ka na gaji neuh, lôn hana geupeukuliah, bah ikeue keu lôn, adak meuhai yuem tanoh bacut itôb lé nyan, droeneuh ka na gaji, bah droeneuh i likot." Kheun bang, "Lagée kuato cok. Na katueng, katueng, han katueng kubah inan." Palak rak adoe. "Bang, meunyoe nyan tutoe neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, "Kah pih keu adoe lôn." Palak dak adoe. "Oh, ma droeneuh bang. Hai, neuingat beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe. Na deungoe?" Kheun bang, "Lôn gét kah nit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Geuneuk kheun kon nyan, "Maté kah han kujak, maté lôn bék kajak." Gabuek geuh, "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Na keujadian peue hana? Na paké peue hana? Gara-gara seurayong rumoh ie ubong rhot blah déh paké, gara-gara jeuneurop pageue han timang paké, na peue hana? Gampông-gampông paké bak glang batok gampông, isée sibetée tameukab, tameuro-ro darah, na peue hana? Paké gara-gara, nyang keudua, paké faktor jabatan. Piléh keuchik paké ureuëng. Nyan ka geukhem ko. Piléh dewan paké ureuëng. Nyoe uroe teuk nyang piléh nyan na. Walkot, wali kota. Wali kota paké ureuëng, gubernur paké ureuëng, piléh bupati paké ureuëng. Malam nyoe lôn peuingat. Kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak lam menentukan siapa pilihan hati. Berpolitiklah yang bijak, berpolitiklah yang damai. Kita bersaing bukan mencari musuh, tapi mencari sebuah perdamaian untuk memimpin ini negara. Maka peusan lôn saboh, lam berpolitik, silahkan berpolitik, tapi meupolitik lagée ureuëng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudée droe, deungon catatan bék peubrok-peubrok barang lam keudée gob. Peugah ju barang droe lagak, peugah ju ija bajée tanyoe lagak, peugah ju moto bak showroom tanyoe lagak, bék peubrok moto showroom gob. Peugah ju Honda tanyoe lagak, peugah ju tanyoe lagak, ata gob bék peugah. Na deungoe peue hana? Kiban cit, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Mi, kalon keunoe. Calon gubernur brok droe. Dua, kalon keunoe. Nyoe kon kampanye. Droeneuh pendukung Aqua. Lôn pendukung Umuda. Nyoe tasom di saboh. Droeneuh pendukung Aqua, lôn pendukung Umu, lôn jak lôn awak Umuda, lôn jak kampanye bak droeneuh. Umi-umi sekalian sama-sama neudukung lôn sebagai Umuda. Insya Allah meunyoe Umuda meunang tajeuet sama-sama tanyoe sehat bugar. Ha. Kira-kira droeneuh pendukung Aqua ék neutem dukung Umuda? Hana geupaih deungon surah lom san. Droeneuh awak dukung Aqua, lôn awak dukung Umu, lôn jak bak droen, hai umi neubantu lôn, neutulông lôn ék neutem. Pakon han droeneuh na ata droen Aqua. Meunyoe meunan, sebagaimana droeneuh na ata droen Aqua han neutem dukung gob, meunan cit gob han item dong blah droen, i gob na ata droe cit. Nyoe keuh nyoe punca paké di Aceh, punca koh sipanduk gob, punca tumbok gob, punca poh gob lam politik. Pakon? Bak paksa gob beulagée tanyoe. I tanyoe pakon han tatem lagée gob, i tanyoe na ata droe teuh. I gob lagée nyan cit, han item geutanyoe, i gob pih na ata. Oh, ka beureh. Ka muphom, eh? Ka muphom. Bék paké-paké lé kaseb dulu. Peue tapaké leubeh? Bak taintat gob duek lam perkantoran wali kota, bak taintat gob duek bak istana gubernur, bak taintat gob jeuet keu bupati, bak taintat gob jeuet keu dewan, rela droe tanyoe tamong nuraka. Na ilham? Kok brat ilham? La yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Tamong syeuruga ayah, oh, walau neuibadah jamaah awai droe ngon gob. Neujak haji sibuleuen sithon sigoe, neujak umrah tieb-tieb buleuen, arak iteubiet KTP Arab Saudi. Tapi gara-gara putôh syara, syeuruga bukan milikmu. Muphom peue hana? Muphom peue hana? Na rencana paké lom peue hana? Pun paké. Nyang cok gaji gob. Nyang ék Alphard gob. Nyang ék Fortuner gob. Itanyoe nggik-nggik. Oh, jeuet keu tim seh, 3 buleuen ka ibi moto, lé ka icok pulang, angak-angak lom. Bèk neupaké-paké, na deungoe mi. Oh, lôn peugah saboh ceurita, jeuet ié lé. Malam nyoe poh 2 tawoe jeuet. Ka beres. Siap? Siap? Bit? Ah, tinggai droe lôn woe. Lakée meu'ah bak geuchik. Nyoe pendakwah mungkin di Gampông Laksana sepanjang sejarah paling hancô keu malam nyoe. Oh, ka keuh lé. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, ada satu kisah di masa Khalifah Malik bin Dinar. Masa Khalifah Malik bin Dinar, na sidroe aneuëk muda, buet aneuëk muda nyan ibadah tok-tok. Kiban ibadah aneuëk muda nyan, óh watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Qur-, lôn tanyong bapak, na gét buet nyan peue hana? Gét, uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Qur-. Sehingga ada seorang orang kaya di pinggir kota Mekah, dia mau keluar kota, tapi dia takut ada sedikit bingkisan harta yang ada di tangannya. Meunyoe iba harta nyan, ia takut dirampok lé ureuëng. Maka dititipkan harta nyan bak aneuëk muda nyang ibadah nyan. "Wahai anak muda, kutitipkan hartaku pada dirimu, wahai anak muda." Kheun aneuëk muda nyan, "Meunyoe abu percaya keu lôn, silahkan." Maka bak watée nyan harta geujok bak aneuëk muda nyan, po harta beurangkat keu luar kota Mekah. Berlalu waktu, berlalu masa, itu empunya harta kembali ke kota Mekah. Ternyata anak muda nyang tawaf Ka'bah ka hana lé, artinya ka meuninggai. Neujak seutôt-seutôt, dudoe geujak lah bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah barokon na tom ijak bak droeneuh?" Geuseuôt lé Malik bin Dinar, "Hana." "Pakon meunan tatanyong? Harta lôn, lôn keubah bak aneuëk muda nyan, tapi aneuëk muda nyan ka meuninggai. Peue na ipeuduek harta lôn bak droeneuh?" Dinar, "Wahai anak muda, wahai po harta, bék gata gundah, bék gata geulisah. Meunyoe aneuëk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuëk muda nyan ureuëng taat, meunyoe aneuëk muda nyan ureuëng ibadat, eunteuk malam seupeurlhée malam akhé, beudôh ngon makam Ibrahim, isinan teumpat kumpol roh-roh asoe syeuruga." Geubeudôh geujak teuk kira-kira poh 3 atawa poh 4 malam, antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Geujak geuhôi teuk, "Wahai Pulan bin Pulan." Geujeungeuk hana deuh lom. "Wahai Pulan bin Pulan." Hana deuh cit. Hék geuhôi-hôi sampoe bang suboh, meusaboh roh tan deuh. Teuingat gobnyan, "Ya Allah, ka hana deuh roh jih, roh laén pih tan." Na meudeh tatanyong bak roh laén, ho roh jih. Geubeudôh geujak woe, "Ya, ya, ya Malik. Hék lôn hôi-hôi bukla hana item deuh meusaboh roh." Kheun lé Malik, "Jak lé gata u nanggroe Yaman. Ideh na mon beuruhut. Lam mon beuruhut nyan teumpat kumpol roh asoe nuraka." Beudôh geujak teuk. Trok keudeh bak mon beuruhut, sigoe hôi sagai, "Wahai Pulan bin Pulan," huak jih beudôh. Geutanyong, "Hai, peue jeuet gata keunoe? Nyoe ka teumpat asoe nuraka." Iseuôt lé aneuëk muda nyan, "Abu, lôn tamong lam nuraka kon kareuna hana ibadat. Lôn tamong nuraka kon kareuna hana taat keu Allah. Justru kareuna leumak that bak lôn ibadah, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran, sehingga lalée lôn lam ibadah. Tuwoe lôn jak saweue kakak kandong lôn nyang na bak peulosok kampông. Hana lôn jak saweue gobnyan kon kareuna beungéh, hana lôn jak saweue gobnyan kon kareuna beunci, tapi kareuna lalée bak ibadah. lalée bak ibadah. Gara-gara lalée ibadah, tuwoe lôn jak saweue gobnyan hingga lôn meuninggai. Gara-gara nyan kheueh Allah geupeutamong lôn lam nuraka. Harta droeneuh, iyup rinyeun rumoh lôn neukueh, neucok, neujak bak kakak lôn, neujak peugah siat permohonan maaf lôn. Tacok keusimpulan putra. Aneuk muda nyoe ahli ibadah, hana meupaké ngon syara, lalu pakon hana iwoe bak syara, lalée bak ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Itanyoe uroe nyoe ibadah beu-o, meupaké leumboi sa. Tanyoe pakon hana jak bak jih, kana beungéh teuh, kana benci teuh. Aneuk muda nyoe kan benci, lalée bak ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Apalagi geutanyoe ibadah hana, tameupaké ngon ureuëng, juga leubeh-leubeh lom han tamong syur. Na deungoe umi, peusan lôn mak, meunyoe bahasa kamoe Pidie, tanyoe udeb bék meuthée-meuthée that. Neuteupeue meuthée mak? Bék bagaih beungéh. Bék teukhé gob palak hu mata, bék. Nyoe peusan lôn meunan nyoe, meuseu ikheun lé gob keudroe, meunoe neujaweueb. Nyoe lakée meu'ah kon gata. Bahasa gét Pidie ju deh. Oh, hai inong paléh, kureueng aja kheueh. Neuseuôt sikrek, "Ya Allah, untông na droeneuh kheun paléh keu lôn, adak meudeh kan meukuteupue tan droe kupaléh." Ha, meunan seuôt. Nyan insya Allah jih pikeran tinggai peue pungo kak nyoe. Ha, na deungoe peue hana? Bék galak meupa, bék galak meudeundam deun. Ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Nyang keulhée paké ureuëng gara-gara wanita. Aneuk muda, imeureuga-reuga boh soe bak rupah Dek Salsabila. Nyoe aneuk agam peusan lôn nyang muda-muda, bro. Kita laki-laki itu, bro, mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu nggak boleh jadi pengemis cinta, hanjeuet nyang hék-hék bak inong, bangai that agama. Meuseu teukeudi hana item tunangan, ipulang tunangan, seuôt laju. "Assalamualaikum, bang." "Waalaikumsalam." "Peue na, dek?" "Bang, nyoe ka lheueh adek istikharah, bang, ka lhée malam." Istikharah. Bahwa bak hi sang abang lôn hana kon nyang teupat keu droeneuh. Lôn hana cocok bang jeuet keu inong droeneuh. Mulai singoh beungoh bang, lôn jak pulang méuh abang, lôn jak pulang ata abang nyang ba uroe nyan keu lôn. Seuôt sikrek, "Bang, dek, hana payah pulang ri. Cok keu adek ju. Nyan tunangan abang dua manyam, si manyam cok keu adek, si manyam treuk jok keu mak adek ju. Hana payah jok pulang ri." Nyan lagée nyan peugah haba. Ladôm kan? Pakon? Peue salah abang? Abang han ék lagée nyan. Abang keureuja banting tulang buat dirimu, dek. Malée agam-agam laén. Bék meunan, tanyoe beuteugang. Dek, cok ju keu adek hana peue. Nyan meunan, walaupun lheueh nyan 3 minggu hana pajoh bu. Ah, meunan. Bék paké-paké, bék meureupah-reupah. Tadeungoe beurita aneuk muda gampông Laksana itu mumbok ideh i gampông Pulan gara-gara ireupah-reupah cewek. Ya Allah, eke-eke. Aja keubuet ah. Bék bangai that jeuet keu agam. Ikhém tinang nyan, itheun tinang. Ya Allah, kenapa sih diriku jadi rebutan laki-laki? Padahai peurebutan cok uroe hana deuhi ureuëng. Mula malam seupôt barang. Ah, nyoe mon, bék paké gara-gara ureuëng i, na deungoe peue hana, woe lam bak thot. Nyang keupeuet, nikmat paleng hebat lahé Nabi Muhammad, khususan keureuneuh ureuëng inong. Ha, ureuëng inong. Ha, ha, ha. Ha. Ho lom nyang bajée putéh meuwék meunoe ka. Wa droe tinggai ho lom. Nakon lôn inong. Lôn kagum cit malam nyoe. Aneuk dara beureukan hantom peunah ipaké ija krông paték, malam nyoe mandum ija krông paték, masya Allah. Mantap. Luar biasa gampông Laksana. Tapi bacut teuk. Tolong untuk ke depan jilbab tolong besarkan dikit lagi. Laén ka mantap, man jilbab agak halus sedikit. Itu bukan jilbab tutup aurat, itu Enteuk lôn peugah, lôn wajéb menyampaikan ini hukum. Nah, terserah anda terima ataupun enggak, itu bukan urusan gua. Lo, gue, en. Bukai lé. Ha, wa, wa, enteuk tapeugah lom nyan. Nyoe panyang dakwah lôn nyoe, peue-peue nyang na kupeugah mandum lôn nyoe. Ureuëng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah, wa, wa, mak. Nyang keupeuet hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Nyoe deungoe beugét, ya inong-inong deungoe beugét. Yoh gohlom lahé Nabi gata ureuëng inong hana hareuga, hana yum. Begitu lahirnya bayi perempuan, ikueh uruek itanom udeb-udeb, nyan ban hana yum ureuëng inong bak pandangan jahili. Pakon ureuëng inong ipoh masa jahiliyah? Dikarenakan perempuan hanjeuet ba lam prang, dikarenakan perempuan menjadi aib bagi keluarga, maka dihantam habis-habisan kaum perempuan oleh jahili. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita begitu mulia, wanita begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Nah, iya peue hana, kiban hebat ureuëng inong, kiban cangklak-cangklak ureuëng inong uroe nyoe. Hana geuthée droe geuhayeue beureukat Nabi, cukôp kreueh-kreueh uroe nyoe, kha-kha dulawa. Nyang keujeuet ureuëng agam beuleuheun that mita awak inong kali nyoe. Bék neupike asai ka ureuëng inong, inong mandum gohlom tée nangku. Enteuk lôn peugah siat nyoe mumat beukong lôn peugah inoe. Nyan soe nyang beungéh-beungéh. Mita ureuëng inong hebat ureuëng inong nyoe beureukat Nabi. Dubna hebat ureuëng inong. Kamoe agam nyoe hanjeuet poh-poh ureuëng inong. Kamoe ureuëng agam nyoe hanjeuet tumbok-tumbok ureuëng inong. Kenapa? Perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus. Alias jin. Tapi kon jin leubeh bak jin lom. Lheueh keudroe ngon jin, hana patéh. Oh, lôn buktikan. Bék sang sulet haba lôn, cit nyoe bukon. Nabi Adam awai ibeudôh Iblih igoda Nabi Adam. Nyoe bukon, "Adam, engkau Adam. Gata Adam geupeungeut lé Allah, Adam itu buah kayu itu, Adam bernama khuldi, makna khuldi kekal Adam. Dikala engkau makan buah khuldi Adam, engkau kekal di syurga." Tapi Nabi Adam hana tergoda dengan rayuan, ibeudôh Iblih ijak bak Siti Hawa, tergoda Siti Hawa, ibeudôh Siti Hawa igoda Nabi, tergoda Adam bukan karena iblisnya, tapi karena godaan Siti Hawa. Nah, hayeue Iblih peue hana? Ureuëng agam le tergoda ngon ureuëng inong. Nyang korban bak ikeue lôn. Ya, rumoh tangga, tabah jiôh bak ikeue lé aneuk. "Papa, papa, kakak minta HP baru, Pa." "HP apa, Kak?" "iPhone 13 Pro, Pa." Maté pa minta péng. Palak apa HP nyoe, HP jih kon peue nyang na ka pakai, nyoe ka pakai, yah kaya that peue lé kah. Iklik si kakak, ta iklik hôi jak. Ah, kan nyan lagée Iblih jak bak Hawa meunoe cit. Iklik aneuk, ayah kok kreueh tu geuh. Ada meudeh ayah na geubloe, bèk geukheun meunan nyoe. Lom kok, kok. Beuka bèk ka klik enteuk mamak peugah bak papa. Eh, neu. Mama likot geudong, geuurot-urot rueng papa. "Ayah, pakon neudeuek di kakak baroe? Droeneuh na su meukeulheueh mantong. Sang-sang aneuk neuh na laén sitok nyan saboh. Pakon kriet bak meunan ri? Keuson keuneuk jok lom nyoe kon keu jih." Talo ureueng agam. Peue kheun sikrek? Tacok ATM, tatarek péng, tajak katau keudè lé. Langsong teusut HP. Ya. Bahaya, suara perempuan itu bahaya. Cukôp jai ureueng agam inong droe keuh na, geubeuet pulsa keu inong gob. Ha, ka geukhem, ka geukhem. Ha, meri, meri, ya. Terbongkar keudroe baju-baju Meulayu. Nyan meunyoe ngon inong gob takue-takue leumiek peugah haba. Meunyoe ngon inong droe telepon. "Assalamualaikum, Pak." "Peue?" "Papa di mana?" "Keudè, Pak." "Papa pulanglah bentar. Nyoe ié galon ka abéh, ikah troh bak ié galon gob cok ka teubiet kacok keudroe ka jukon." Nyoe bukon. Si meusu nyoe bukon. Eh, cok, eh. Tapi meunyoe inong gob, "Assalamualaikum, Pak." "Hah? Waalaikumsalam, Bu Fitri, ada apa, Bu?" "Bapak sibuk nggak?" "Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa." Nyan meunyoe ngon inong gob. Tapi kan papa i gampông Laksana kon. Papa i langét keutujôh. Rhot keunoe gampông nyoe. Wah. Allah ya Karim. Ha, Iblih ngu. Ureueng inong nyoe hebat. Meunyoe meunan mak, hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Dubna teungku hayeue ureueng inong, ureueng inong watèe ka bersifat sebagai seorang ibu, derajatnya tiga tingkat dibanding seorang ayah. Saboh uroe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" Nabi menjawab, "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhèe goe geuseuôt keu mak, sigoe geuseuôt keu ayah. "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhèe boh bak mak, saboh bak, maka derajat ayah, derajat ibu lebih tinggi daripada seorang ayah. Putra bak mak lhèe boh, mengandung, melahirkan, menyusu, ayah hanya mencari nafkah. Nyang keujeuet ayah lakèe meu'ah ayah. Teukeudi aneuk ibi péng le, péng keu mak bacut ngon keu droen, bèk beungèh. Hék awak jih. Mengandung, melahirkan, menyusu. Ha, berarti padub boh bak ureueng inong? Lhèe boh bak mak, saboh bak a. Peue teuma bak mak lhèe boh? Menyusu, ayah hanya mencari, lhèe boh bak mak, saboh bak a. Kesimpulan jih ayah, lhèe boh mak, saboh a. Ha. Ha. Han rumpok woe rumoh, ha. Abéh cukô nyoe. Ha, kai bak ureueng inong. Mak, jeulamé teuma hai beureukat Rasulullah. Hai, gampông Laksana padum pasangan? Pasaran padum? Ha? Padum? 20. 20. Oi, 20 maté awak jih meucapéng. Banda Aceh 4 juta simanyam, ah. Simanyam 4 juta, 10 manyam 40 juta, 20 manyam 80 ju, saboh yum moto Vios 2015. Aneuk muda, kalon keunoe. Oi, kalon keunoe. Nyoe kudong. Bèk salah piléh judo lé gata, kon mangat mita péng. Lôn ureueng tinggai gampông, abang. Lôn kalon adoe tanyoe ngon tanyoe mita péng weueh that-that. Lôn kalon awak ba pabrik keliling kok weueh lôn. Lheueh leuho kai beurangkat lam gampông ngon moto pabrik keliling. Su jaga aneuk gob. Dong, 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 dong. Dong, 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 dong. Watèe ijak cok uroe kok ganteng, watèe iwoe seupôt ta-eu ucong umpang lhok ngon awak ba brek rab saban hi. Hék that mita péng. Nyang jak u laôt, ya subhanallah. Sibuleuen i laôt warna kulét ngon plôk son bacut saho. Nyang ék u, ya Allah, ya Rabbi, bulèe dada icong u tinggai. Hék that mita péng. Méuh simanyam 4 juta, ongkoh ék u sibak 15 ribèe. Man untuk mita méuh 20 manyam, padub ploh ribèe bak u pih ék. Lheueh ibloe méuh 20 manyam, tasambong bak u lagèe keutujoh droe. Dub na that nyang keujeuet aneuk muda deungoe keunoe, lôn peurunoe cara mita rab barô, kita lawan mereka. Jangankan 20, 30 kita tantang, yang penting barang cocok. Jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh larak dua bareku. Reudôk hai deupeu kilat leubeh lom. Tahôi ukeue iplueng u dapu, tayue rhah pingan itugom bu. Tayue crôh boh manok mata sapi, teumasak mata keubau. Ancô! Jeulamé 20 manyam seukolah akeubiet. Nah, bangai klo. Nyoe kalon keunoe, nyoe aneuk dara beungèh nyang ubah meunoe. Peue kheun? Teungku, kiban ureueng agam memilih kali jadi orang. Ka pike lé awak kah barang simalam. Barang seumeu udép. Meunyoe ata simalam jeuet, hana payah piléh-piléh. Oh, boneng tatôk ngon pantai. Nyoe kan Teungku barang seumeu udép. Hei, no, no. Nyang gohlom kawen deungoe beugöt, nyang ka lheueh ka jeuet keureuléng lom laju. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Nyang peurtama, mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Pastilah. Beulagak-lagak itu relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Keupeue lagak Teungku, bèk tuwoe tapuwoe. Bèk taba bak mall Sujuya sigoe-goe ka tinggai jih idéh, tawoe keudroe. Trok keudéh keu bak inong kah kajak lorong nyan, lôn kajak lorong nyoe. Eunteuk telepon dua teuh. I tigam nyan lhèe soe telepon, itreun ju yub jih. Peugah haba ka hék, peugah haba, beudôh honda jak woe ju. Trok rumoh ibuka pintoe lé aneuk. "Mak ko?" "Yeh, tadi kan mamak pigi sama papa." Ya Allah, tinggai mak keu bak Sujuya. Pakon tinggai, pakon efek warna hana jeulaih nyan. Maka nyang peurtama beulagak. Ya, nyang keujeuet aneuk muda, keusimpulan peurtama mita awak inong, yoh gohlom mita aneuk gob lagak, lhôh droe lé. Dong meukaca cit lhôh droe peuhi. Meunyoe kira-kira ulèe lagèe ulèe moto L300, mita awak inong lagèe leubeh-leubeh. Nyoe droe lagèe L300 mupok hawa keu Hilux JRG. Hai la Teungku. Ha, nyang keudua mita awak inong bi maliha, nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwien lam ti. Nyang keulhèe bi nasabiha, kalon silsilah keuturunannya bagaimana, anak siapa, yah jih kiban, mak jih kiban, geuyue kalon. Ladôm ikheun lé aneuk agam meunoe, "Hai Teungku, peue takalon-kalon that, ilôn ka hana kumeukuwien ngon mak jih, kumeukuwien ngon jih." Ék bang. Akai nyang na bak mak jih akan meurembeh keu sinong nyan. Akai nyang na bak ayah jih akan meurembeh keu aneuk nyan. Maka peureulèe kalon silsilah keuturunan bagaimana. Tanyoe payah mita awak inong nyang gèt silsilah, nyang gèt keuturunan. Nya, alèh nyan mita lom, na surah lôn deungoe bak gurèe lôn, bi nasabiha, mita peurumoh nyang le bibit keuturunan. Tanyong jih awak pané. Aneuk keupadum, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dek." "Ya, Bang." "Adek aneuk keupadum?" "Lôn, Bang, aneuk keuphon. Na adek keuh?" "Hana, Bang, lôn sidroe tok." "Ah, meunyoe sidroe tok, berarti teuh habéh jabatan Prabowo kutelepon lom." Mong tho keuh, ha. Telepon saboh treuk. Ah, awak lam pulo salah lôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dek, iroe keuh aneuk keupadum?" "Ilôn, Bang, aneuk keulimong." "Na adoe keuh?" "Alhamdulillah, Bang, 15 treuk likot lôn." Ha, ngon nyan meukawen. Pakon meunan? "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dubna le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Ka jeuet ho ayah-ayah lôn nyang na yup tenda 10 jaroe ateueh ulèe ayah, lôn mohon bak droeneuh ayah. Neutamah awak nyoe beuna dua boh sapo treuk ayah. Hak ék neubeudôh lé neuseuk nyang keunan beutrok. Dua boh aneuk. Saboh ipok moto, saboh rot langgot patah bah jipakèk lé cit. Man meunyoe na 10 boh sinyak, meusém jak u lampôh, meusém jak u blang, hana payah roh gob, peuleueh ban 10 lam lampôh nyan laju. Tanyong lakoe duek corangkang mengulang memori masa silam. Ci. Iuri inong teuh uma aneuk beuleu-leu muka-muka meukeurop. Teungku mangat mantong nyang jra gob. Hai, na hék melahirkan? Beuraya sut, na hék mangat. Pakon Allah peuduek hék? Karena rayeuk hak. Peue teuma hak Teungku? Sigoe melahirkan, sigoe duroh dosa. Sigoe melahirkan, sigoe geupeuamphon. Peusan lôn malam nyoe, kira-kira ibu le dosa, eunteuk peugah bak papa. "Papa, mamak kok jai dosa." I papa na geudeungoe dakwah nyoe. "Oke, saya." Teuma meunyoe papa hana geudeungoe dakwah, hana geujak beuet papa, "Papa, mamak kok jai dosa." "Man dosa kah peue urusan kèe?" Ha, ka hék teulam. Bukai lé. Nyang peunteng kon nyan meutuwah, keupeue? Diniha. Mita peurumoh nyang paham, ternyata hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan meunyoe hana paham, cok keusimpulan, mita dara barô nyang paham agama. Keupeue bang mita awak inong muphom agama? Nabi nyang peugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk bang. Carông han carông aneuk droeneuh bang, kon bak droen, bak awak nyoe. Meunyoe ma carông, aneuk carông, meunyoe ma teungak-ngak, aneuk wajéb nggik-nggik. Kalon mak jameun, watèe hamil, 4 buleuen, 5 buleuen, bayi geutiupkan ruh. Mak, nyan tuha lam kawan nyoe, empat likot lah. Umi, watèe reutak-reutak droeneuh hamil jameun, watèe hamil putra ija neupeuduek inoe, ija paték nyan kan, tatôb-tôb droe bèk meuri pruet nyoe kan, nyoe kan? Ha. Lawét nyoe hana lé, malah peugöt foto perawét lom hamil 7 buleuen. Lôn kalon bak TikTok ban-ban nyoe, awak Aceh, awak Aceh, awak Aceh. Hamil 7 buleuen ka na uroe jak ba peue ya? Jak beusijuek nyan ba bu-bu putra keuh na. Ah, keuba nyan ju putra nan lôn. Watèe 7 buleuen nyan sôk bajèe seumpet, ah, foto mat pruet. Ah, meunoe mat pruet hamil 7 buleuen. Ukôb bah lôn raya pruet teubang, ah, mat pruet. Linto barô pak iduek iyuek tumpang pruet. Ah, meunoe tumpang pruet barô. Nyan awak kah beulagèe nyan galak keu bangai-bangai meunan laju. Ka abéh hayeue nyan. Lôn kalon uroe nyoe cukôp le ka di Aceh adat ka meulanggeh ngon syariat. Pesta. Uroe nyoe pesta, pelaminan di luar. Uroe pesta ada MC, bukan MC-nya yang bermasalah. Yang bermasalah joget-joget di atas panggungnya yang masalah. Bah ka beudôh nyang dara barô trok ngon tim put, tim bridesmaid. Maid. Nyan cok bajèe duyung meunyoe warna ungu-ungu mandum. Gob meukawen nyoe cok bajèe nyang peurusan pih. Ha, lôn kalon uroe nyoe pesta uroe nyoe, nyoe lôn jujur lôn peugah malam nyoe. Lôn uroe nyoe, Abu, uroe nyoe, di mana pun pesta lôn jak dua boh watèe. Meunyoe kon awai that, teulat that. Nyang cok uroe han kujak, cukôp jai burông-burông inan dum. I ureueng inong asai ka jak pesta gob ka cok bajèe, cok bajèe beuseumpet abu dok culok geutat cok bajèe. Nyang duek inan pak geuchik teungku imum nyang preh jamé ureueng nyan, teungku imum hana geu-eu, ka ikeue, oh geu-eu. Brrr. Cok bajèe tatap bajèe duyung nyan, ban nyan model asai ka pesta. Nyoe meuseue kan meuseue nyoe malam nyoe tapeugah aju deh. Meuseue tanyoe tokoh-tokoh peue han jeuet tapeugah bak po rumoh. Ah, meunyoe jeuet jipeugah lihat. Asai ka pesta ka musik, tu, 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 Peue urusan nyan? Asai pesta ka peuék-peuék MC-MC cara barô joget, "Abang Baka, Abang Baka," Allah ya karim. Ikei sandrong gua, beutôi gua. Nyan cit dipike-pike lé ureuëng droe nyang tokoh-tokoh, ha. Ada tuha peuet nyan cit pike that. Asai pesta peugah peraturan. Jeuet lagée nyoe peugah hana, lôn han kutem peurumoh pesta ka. Lôn keuchik han kutem jak, lôn imum kutem ka peugah keudroe aku. Karena pakon pesta meulanggeh deungon syariat. Nyoe ka mulai bék beureukan di kota, udah ka trok gampông lôn ata nyan. Ka joget trok bak dara barô joget. Pulang pesta-pesta bak geudong si ancô lheueh. Aneuk ureuëng kaya, aneuk ureuëng gasien, padahai mungken bak geudong. Bak meulasah keudroe bak dara. Nyang keujeuet teuh maken kaya ka maken cara, maken ngon ujong. Lakée meu'ah lom. Ya, nyang teupeh ka teupeh aju, hana kena aju. Sabab kan tapike keu hana mangat, hanjeuet peugah sapeue. Ôk hana jeuet koh lé, pakon hana mangat ngon gutée ya. Lam gampông, peureudée trieng hanjeuet cah-cah lé, pakon hana mangat ngon ceurapée. Ha, malam nyoe hana lagée cerah buka untuk titawoe sigoe lakée meu'ah buka lé. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, wa bak that lom putra mak. Ya, aneuk muda, mita dara barô nyang paham agama. Abang, tanyoe ureuëng agam bibit, Bang. Mereka itu lahan, Bang. Bibit unggul, lahan subur, hasil panen memuaskan. Lakoe nyang saleh, istri salehah, anak juga anak yang saleh. Uroe nyoe kita mengharapkan anak kita saleh. Ék saleh aneuk, iyah salah, ma saloh. Ha, mungken. Maka meunyoe pengen anak soleh-solehah, bibit kita benar, lahan kita mantap. Kalaulah bibitnya enggak mantap, lahan beulagak. Kalaulah lahan lagak, bibit beulagak. Nyoe bandua hanco. Bibit-bibit kom, lahan-lahan meukareueng, bék lam aét timoh gaga catok patah. Muphom bahasa lôn nyan pacéh keudroe. Ah, keujeuet maka keutingat lôn. Na ikheun lé Rhoma Irama jameun. Aléh ngon Rita Sugiarto, aléh ngon Rika Rahim keudua lôn. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Cintai pasanganmu karena cantiknya, karena pangkat jabatannya. Hilang cantik, hilang pangkat, hilang pula rasa cinta. Cintailah pasanganmu karena agamanya, akhlak dan budi pekerti. Insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Bro, dalam rumah tangga tak boleh cari kesempurnaan, tapi saling menutup kekurangan. Insya Allah akan hadir sakinah, mawaddah, warahmah. Tanpa ilmu agama, tak pernah hadir sakinah, mawaddah, warahmah, kecuali sigoe meukawen lhée droe. I sakinah sidroe, i waddah sidroe, i rahmah sidroe. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Wa bak that lom, hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureuëng inong gampông Laksana na cinta keu Nabi? Neuk, nyang bajée-bajée putéh na cinta keu Nabi neuk? Cin, man ahabba syai'a kasura dzikru. Sibarang kasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Peugah cinta keu Nabi, na tameuseulaweuet. Blah noe na tameuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 agoe. Oku kok jai. Kan le, beu-o, su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, nyoe bukon. Lheueh seumayang 200 goe, limong boh watée siri, kiban cara meuseulaweuet, hana deungoe keunoe. Bék neuboh irama, hana meujan lheueh. Biasa mantong. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. 200 goe ayah, 8 minét teuboh lé. Tinggai beu-o tu. Eunteuk barô boh irama. Sambilan neumagun, neurah pingan, neurah breueh. Lé, neuk, na jak beuet neuk? Ada ngaji nggak? Ha, breueh dari pat jeuet. Apa? Oke. Asal beras itu dari mana? Padé ka beutôi, saboh kon man. Boh padé dari pane? Dari bibit lôn, cukai bibit em cadawang lôn ayo. Asal muasal padé daripada nur Nabi Muhammad. Allah neuciptakan nur, geuciptakan satu cermin, namanya cermin haya. Nur ilhoh droe bak cermin, lagak that hi, malée nur ngon Allah, iteubiet ruôh nam neuk. Nyang peurtama Abu Bakar, dua Umar, keulhée Utsman, keupeuet Ali, keulimong bungong mawoe, nyang keunam breueh. Asal muasal breueh bak Nur Muhammad, nyang keujeuet watée pajoh bu, tabaca doa makan, lheueh nyan meuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Muhammad." Nyoe keunyoe teurah breueh beungoh lam plôk kosmos, meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Breueh asée rhah pahala meurumpok. Lheueh rhah breueh rhah pingan. Cok gaboh rhah pingan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Pahala meurumpok pingan gleh. Alheuh nyan peue lom, sambilan gureng bureng. Bapak, oh, ya. Nyoe puna nih. Nyoe pane aweuek silang, oh. Inoe peue kheun aweuek, aweuek. Leubeh kée meurdu tok kadang iwoe Banda Aceh, awak ikheun kan? Aweuek. Sambilan gureng bu beungoh, ya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bu masak seulaweuet na pahala. Singoh beungoh sambilan sampôh broh i rumoh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Hana sadar broh kabeh pahala ubé raya. Nyoe kan gadoh ngon lagu. Peue-peue nyang viral. Aneuk gadih lagée teungoh rhom-rhom beungoh i rumoh. Kalau bisa mendua, keupeue nyan? Meusaboh gohlom na, keupeue dua? Lawét nyoe na lagu pungo lom dua uroe nyoe. Ka lheueh lôn jak gampét punggong. Ban lôn woe, meunan peue lagu nyan? Bék meunan, balek. Ya Nabi, salam alaika, dumpeue irama jeuet boh. Irama dangdut jeuet boh. Ya Nabi, salam, salam alaika. Ya Rasul, salam, salam alaika. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau pernah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatangan, keupeue keunan rai lôn. Meunan lah kira-kira. Perbanyakkan salat. Na pakat meuseulaweuet malam nyoe 2 menit bersama kita. Pakat, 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 pakat. Oke, sama-sama. Sallallahu ala, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Tadi Pak Geuchik telah menyampaikan banyak-banyak model salah. Ha, malam nyoe satu amalan lôn jok, tolong beramal. Dan nyoe kon tarekat khususan. Siapa saja yang membaca selawat nariyah, lheueh seumayang 11 goe, Allah han geubi keufakiran lam keuhidupan nyan, walaupun Allah hana menjanjikan kita kaya. Neudoa mak seulaweuet nariyah. Kiban mak? Allahumma laka sum, ha, mubuet. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tam. Cakep. Ha, ka jeuet nyan ilée. Tapreh habéh nyan, meujan lheueh neupeugah lé. Nyan seulaweuet nyan neubaca lheueh seumayang 11, kecuali suboh. Suboh neutem baca 44 goe, insya Allah, Allah kabulkan hajatmu. Biberkati seulaweuet Nabi sallallahu alaihi, ha, ka jeuet bék, mak ayah, ibadah-ibadah lam sumbahyang spesial ibadah seulaweuet. Pakon lôn teujeuet peugah meunan, deungoe keunoe. Nyang peurintahkan sembahyang Allah, nyang peurintahkan puasa Allah, nyang peurintahkan boh zakeuet Allah, nyang peurintahkan jak haji Allah. Tapi tidak ada satu ayat pun yang menyatakan bahwa Allah itu sembahyang, Allah itu berpuasa, Allah itu jak haji, Allah itu boh zakeuet. Tidak ada. Tapi berbicara selawat, Allah lebih awal berselawat kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda? Tanda hebat Nabi Muhammad. Lam Al-Quran, Allah hana geupanggil Nabi tanyoe ngon nama Muhammad. Meunyoe nabi laén, "Ya Zakaria, ya Musa," tapi Nabi tanyoe geuhôi, "Ya ayyuhan nabi." Kenapa? Hebat Nabi Muhammad. Kita buktikan pada ini malam, di mana kehebatan Nabi kita. Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi Adam. Nabi Adam desya ngon Allah gara-gara pajoh boh khul. Adam neuusé lé Allah dari syurga, neupeuteubiet lé Allah lam syurga. Adam bersalah ngon Allah, Adam desya ngon Allah. Adam neusujud ratusan tahun. Na nyang peugah Adam geusujud 300 thon, na nyang peugah 100 thon, na nyang peugah 70 thon. Nabi Adam neusujud ratusan tahun, Nabi Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Pertanyaan malam nyoe. Nyang jeuet jaweueb, bi hadiah. Khusus keu ureueng inong, ureueng agam bék. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Nyang bajée-bajée putéh nyan julée. Iban. Lanjut. Ke tahu nggak? Kalau mereka ndak tahu, mamaknya kayak mana? Istighfar Nabi Adam kiban? Han jeuet cit. Bék beutôi ide, meunyoe jeuet, jeuet, meunyoe han, han laju. Jeuet peue han? Pertanyaan yang kedua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Ha, beureuguek, langsung na jawaban. Istighfar Nabi Adam gimana? Istighfar Nabi Adam lagée doa geubaca lé Teungku Imum sabe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu istighfar Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tidak diampuni oleh Allah. Lalu kapan Adam diampuni oleh Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Bak 10 Muharram Nabi Adam meudoa tu. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah, deungon hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neujadikan lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ya Allah, meunyoe Muhammad nyan hana mulia, han mungken Muhammad bergandengan dengan namamu, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Neupeuampon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Na hayeue peue hana? Nabi nyang paleng sayang keu umat, Nabi peue? Nabi Muhammad. Nabi nyang tem cok umat lam neuraka, Nabi peue? Nabi Muhammad. Awai, mungken uroe nyoe hana lé. Dulu di kampung-kampung itu banyak pak wa pak nek yang berselawat habis azan maghrib sambilan menunggu datang imam. Teuka lheueh azan maghrib, geujak yue Abu Araman, Abu Amae, Abu Asyuib. Geumat ju mim. Sallallahu wasallama. Na geukheun basa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Aneuk ya cok umat. Kheun ju, kheun ju. Di apui tutong. Oh, cit kheun juga. Seutia that-that. Beudeungoe lôn kheun mantong. Seutia that-that mieun Nabi Muhammad. Neuyak cok umat mieun dalam nuraka. Di apui tutong mieun hana neuingat. Nabi Muhammad mieun umat neumita. Cukup sayang Nabi kepada tanyoe, maka sangat pantas dan sangat wajar kita berselawat kepada Rasulullah. Dubna Nabi cinta keu tanyoe umat hingga Nabi menghembus nafas terakhir. Mantong teuingat keu umi. Sedikit cerita wafat Nabi. Kutika Nabi tanyoe keuneuk wafeuet, datang malaikat Izrail neuduek bak ulée Nabi, Jibril blah uneuen. Neukheun lé malaikat Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah menjemput dirimu, wahai Muhammad. Tetapi Muhammad, lôn tanyong bak gata Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Nyan, mak. Hebat Nabi tanyoe. Seorang malaikat Malik Maut, sang penyabut nyawa yang tugasnya, tapi di ketika berhadapan dengan Rasulullah, mesti lakée idin. "Muhammad, na idin bak gata Muhammad?" Nabi kita menjawab, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Tapi bagaimana kondisi umatku dikala diriku sudah tiada?" Izrail menjawab, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umat-umatmu, Muhammad. Umat yang dahulu, nabi yang dahulu, tak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Nah, hayeue Nabi. Geuneuk tarek nyawöng payah geulakée, peue jawaban Nabi? Rayeuk idin. Meunyoe geulakée idin bak droeneuh, peue neujaweueb? Wahai Ibu Asiah gampông Laksana, nyoe lôn Malik Mawöt, lôn jak tarek nyawöng gata, na idin? Peue neuseuôt? Pasti neuseuôt, "Oh, du malaikat, bék ilée lôn. Dua boh sinyak teuk lôn peukawen. Aci jak rumoh blah déh teungoh stroke éh." Trok bak rumoh blah déh kiban Pak Wah, "Oh, bék ilée lôn, adak stroke-stroke mantong sehat ku." Jak blah déh lom, troh buet, man saboh gampông hampa tarek nyawöng. Maka mak Nabi Muhammad spesial. Maka ketika itu, Izrail geucabot nyawöng Nabi rot ubon-ubon. Dari ujong gaki geupeuék bacut, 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 bacut. Watée kutika nyawöng Nabi trok bak pusat, iteubiet su lam kerongkongan Nabi. Izrail sakét. Izrail sakét that tuboh lôn, tapi yoh siat. Bayangkan, Nabi Muhammad jaminan syurga. Nabi Muhammad maksum terpelihara bak dosa, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Peue neukheun Nabi bak watée nyan? "Ya Allah, ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn rasa sakét nyan, bék rasa sakét lé umat lôn." Dubnan sayang Nabi keupada tanyoe, nyawöng Nabi ka bak pusat mantong geumeudoa keu tanyoe umat. Dubnan sayang, dubnan cinta. Maka tanyoe umat, mari seumiké malam nyoe siat. Ôt na gaséh sayang Nabi tanyoe. Peue meumada cinta tanyoe keu Nabi ngon peugöt-peugöt mulod tok jak beuet beu-o? Peue meumada cinta keu Nabi ngon peugöt-peugöt mulod tok jamaah beu-o? Muphom? Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nabi wafeuet uroe Senin, 12 Rabiul Awal, Nabi wafeuet Senin, geuseumiyueb Nabi uroe Rabu. Nyoe deungoe beugöt, pakon meuiseuk dua uroe. Seudangkan bak tanyoe jeunazah hanjeuet peutreb, pakon Nabi sampoe dua uroe geupeutreb. Lôn jaweueb. Teutuléh lam kitab-kitab seujarah bahwa Nabi geuseumiyueb meuiseuk dua uroe. Nyang peurtama dawa ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Makkah, Muhammad puwoe Makkah, kareuna Muhammad lahé di Makkah. Kheun ureuëng Madinah, bék, Muhammad ka dihijrah keunoe. Dudoe seuôt Siti Aisyah. Nabi wafeuet lam peulukan lôn, Nabi wafeuet lam lumueng lôn, maka di sinoe kheueh makamnya Rasulullah. Nyang keudua, hana musoe jeuet keu khalifah lheueh Nabi hana lé. Maka duek rapatlah ubena para sahabat. Maka kheun lam kawan, na teuingat neubeungoh baroesa. Watée Nabi han ék geubeudôh lé jak u meuseujid seumayang suboh beurjamaah, geuamanah bak Bilal bin Rabah, yue dong imum bak Abu Bakar, nyan kheueh tan nyang jeuet duek khalifah, Saidina Abu Bakar. Maka dua boh problem nyan kheueh sehingga meuiseuk seumiyueb Nabi. Nabi wafeuet Senin lawan tuha antara poh 8 keu poh 11, poh 9, poh 10, nyan lam watée nyan Nabi wafeuet. Nyan kubu Nabi nyang neujak u Madinah uroe nyoe, nyan kubu Nabi nyan, nyang keu nyan kama éh Nabi. Seuakan-akan na teuh bayang kubu Nabi nyang keu iyup peuratah éh Aisyah, nyang keu nyan kubu Nabi. Nyan, para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, wa barakatuh. Yang terakhir, yuk tu, nikmat lahirnya Muhammad membawa Islam sebagai agama. Uroe nyoe Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam trok keunoe gampông laksana nyoe berkat perjuangan para ulama. Lôn neuk tanyong cit seuôt ayah aduen beuseumangat. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, Islam nyoe, uroe nyoe peue beutôi Islam nyoe ata Nabi peujuang jameun? Peue beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi bapak aduen adoe adék kakak, ada tugas kita yang paling besar putra, sama-sama menjaga, na pakat jaga Islam peue hana? Na sayang keu Islam peue hana? Na cinta keu Islam peue hana? Meunyoe cinta keu Islam, tolong jaga Islam. Bagaimana konsepnya? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglongkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Malam nyoe lôn nak tanyong bak ayah, cit seuôt sigoe ayah. Uroe nyoe Islam maken maju ayah atau maken mundur? Hai peue lé, oh, beulah aju. Maju mundur? Nyang mundur, ikata aneuk? Mundur. Hadis Nabi keu bukti, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé keukal Islam keucuali tinggal nama, hana lé Quran keucuali tinggal beuntuk. Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal beuntuk. Peue makna? Tanyoe mandum mayoritas umat, nama kita Muslim, tapi kita ndak punya kekuatan. Betul tidak? Islam diinjak, Islam dihina, tapi orang Islam hana lé kekuatan. Ka trok beugohlom. Ka. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Nyoe lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Quran, beutôi bukon? Ha. Tatéh deungon sapo? Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe? Hai, peue hék that neujaweueb. Bék takheun awak droeneuh mandum, nyang baroesa itéh-téh padub droe nyan, aok sidum. I meuseujid ci deungoe ureuëng beuet, nyang na lagak ibeuet ka lheueh taraweh dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh, ci deungoe poh 3 malam awak beuet. Iwoe bak keudè kupi, culok aju mic lam jakrong. Afala ta'qilun. Sawo, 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 sawo. Pulang malam nyoe Banda Aceh ka na mulai barô. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, hai ka jeuet beuda. Ai bacut-bacut phon lagu-lagu lagèe nyan, ukeue-ukeue lagu laén lawét tamah musik-musik ju keurôi keunan. Ha, nyang bèk that kupeugah inoe, cukôp teupèh ulèh até gob, peugah lé. Ha, jadi nyoe macam model nyoe ban-ban nyoe na keujadian lom. Bèk kupeugah pat. Tan lucu-lucu keu Aceh nyoe. Ini peugöt panggong dakwah di Aceh lagèe panggong dakwah Jakarta. Malah keu lôn dakwah, meunyoe lôn dakwah keu Ambo malah nyan. akompanye mimpin nunggu. Kon hana. Ha, buka jok onang dah panyang datang kah. Pada rem jameun nyoe hai baju lah. Lôn ka lheueh meuramah sabab lôn pidato COVID-19 di kampung Teungku Takdir watée nyan. Sigohlom meugah COVID, lôn hambo ini COVID ni program Yahudi ni menghancurkan Islam. Nyoe ukeue lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Malam nyoe pidato sigohlom telepon laju. Teungku, tolong klarifikasi. Klarifikasi kaya mana? Saya minta maaf. Ikomen lé ureuëng keu lôn. Nyan model watée buklam lagée singa, beungoh nyoe lagée miong. Bah lagée miong ya deh. Ilôn hai kok lam penjara, aku muda, aku mantong ma aneuk miet lôn mantong muda. Mungkin kok lam penjara, keh hana jan ku. Kecuali na aneuk saboh Chevrolet ka, nyan jeuet. Nyoe kok muda, muda dak na ilap dah. Nyang ka jeuet lawét nyoe bapak, pat mantong lôn jak dakwah, hana kudeungoe lé haba ureuëng. Ladôm Isa, Teungku. Enteuk kan? Nyan hambo meusalop. Na jeulaih, tokoh gampông nyang meusaboh tampa nyan takat laju. Ha, ijih lé yue takat ka lheueh nyang meuramah lom mandum. Pulang lawét nyoe kamera rata lôn kiek ka idong live langsung ini tu beda ngon watée muda Teungku Wahid, muda Teungku Sri Putéh jameun. Peue nyang geupeugah, geupeugah keudroe geuh. 3 buleuen baru trok info ka polsek, ka polsek, kon ka polres. Malam nyoe tapeugah lawét nyoe, malam nyoe tapeugah, malam nyoe ipreh. Pai preh, di simpang ipreh laju. Bai simpang ipreh, Teungku tolong ke kantor. Kon lôn mantong idrop seureukah lôn icok keu jih. Ukoe sakét Teungku. Bukan. Bukan. Bukan lé. Ah, maka awak bak panyang tak inan. Hati-hati. Ya, ka awak bak lé. Ka, meunyoe meunan, uroe nyoe Islam makin mundur. Abu, aneuk muda, droeneuh ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Maka lôn mohon meulayeue aneuk muda gampông Laksana, rapatkan barisan. Allahu Akbar, selamatkan agama. Muda-mudi kumpul ikut pengajian. Insya Allah, meunyoe aneuk muda ikeu, jaya Islam. Muadzin masjid aneuk muda, mantap. Meunyoe ureuëng tuha, oh, hancu. Bèk lé Laksana aneuk muda azan. Ah, sebab kota, di gampông, kok ngeri ureuëng azan. Tapike peue almarhum beudôh. Keujak meugreb geuthok-thok mim, kok ngeri batok lom bak mim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuh geubang suboh kon jaga dah mateungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Ancu. Coba anak muda jadi muadzin, mangat dah deungoe. Anak muda suara tinggi dan besar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Imam tarawih anak muda hana terasa 20 rakaat. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Hai contoh hai. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya. Imam ya imum MM. Imum masa Soeharto ka gajeut keu imum ke? Inoe pada kam kok-kok sagai. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Watée amin murid nyan ju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyan reutak imum, bila adoe nyan lom, "As-salatu tarawih rahimakumullah." Coba anak muda, "As-salatu tarawih rahimakumullah, fadlan minallahi wa ni'mah, subhanal malikil ma'bud." Na ureuëng teungeut ilikot. Teubleuet mandum, anak muda di depan. Ya, keujeuet aneuk muda. Ilôn kuteukon, pakon aneuk muda uroe nyoe han item azan, pakon han item jeuet keu bilal tarawih? Jawabannya malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Bang, ngon ilmu hidup jadi mulia, bang, ngon seni hidup jadi indah, bang. Rhoma Irama lam TV umu ka 80, tapi jiwanya garang, pakon hidupnya punya seni. Ibu kenal Rhoma Irama, Bu? Pajan meurumpok? Rhoma Irama peue nyang ikalon gurée jeuet keu lagu, ikarau ureuëng plueng-plueng beungoh, ituléh, trap. He, lari pagi, tua muda semua lari pagi, untuk bina jasmani satu dua. Jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak daerah lewat Sarée Simpang Laweueng keunan bak pisang ayam tu mak. Ikarau ureuëng koh-koh pisang jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet keu lagu tu. Meunan tanyoe aneuk muda, beuna seuni. Oh, nyoe bak TV lagée nyoe ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubit di meulasah lagée nyan. Oh, nyoe irama almarhum, almarhum Ustaz Daniel MZ Jamun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagée nyan. Beuna seuni bacut. Tapi nyoe bak lampôh. Bék gara-gara kukheun lagu Rhoma, nek hambo irama dangdut, deugah hambo lé ureuëng nyoe. Atau aneuk muda inoe hana woe, mana nyoe gotong royong peugleh-peugleh paih bang seuboh, itu gob jumim. Uma peusan kusyukur kelam beuna seuni, oh, ka beureh hambo ju ji. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan neupasoe lam umpang u laôt neupeugah. Bukai lé. Astagfirullah. Ureuëng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Mak, na sayang keu agama, mak? Konsep agama bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mauwatul Islam. Ngon beuet udeb agama. Kiban muphom? Apabila ureuëng gampông laksana, aneuk muda, ureuëng tuha, aneuk dara na lam neubeuet, deuh lam keuhidupan siuroe-uroe udeb agama laksana. Hana ureuëng inong nyang buka jilbab, hana duek bak teumpat judi, hana aneuk dara teubiet inong ngon bajée keutat, luweue keutat, pakon gampông deuh agamanya, mereka na beuet. Di saat wabil jahli mauwatul Islam, karena bangai maté Islam deuh ju, ngon luweue puntông wét-wét. Alèh nyan jilbab hana, ya inong-inong daster bukah gitiek. Daster ot teuôt meuwét-wét meusaboh gampông, ya Allah, ya Rabbi. Pakon gara-gara hana beuet, maka peusan lôn bak gata-gata nyang dara-dara, ayah, Pak Geuchik, tolong rangkul mereka, Pak Geuchik. Peugöt pengajian aneuk muda sigoe gampông nyoe. Beuna beuet aneuk muda, siminggu sigoe beuna. Lôn siap, meunyoe teukeudi teuk sibuleuen sigoe telepon lôn Pak Geuchik, "Gurèe, pat na i Banda, na?" "Oh, na, oke, neujak keunoe sigoe." Tapeuseumangat beuet, siap lôn tem. Tapi peugöt keukuatan. Hana laén ureueng nyan. Hana laén peuseulamat bansa ureueng nyan, walaupun iok-ok lé awak nyoe kampanye macam tu. Neupiléh lôn sama-sama tapuwoe marwah Islam keumbali, insya Allah. Allahu Akbar. Sang-sang kon prang sabilillah, Allahu Akbar. Kampanye lulu, Allahu Akbar. Ibang asa seumayang tan peue Allahu Akbar, leuboi. Yo, hai gila tu. Konsep teuntang agama saboh deungon peungaji, maka peusan lôn malam nyoe bak Pak Geuchik dan mandum-mandum, kon inoe tok mantong saboh nyan lôn jak lôn peugah. Neutulông peugöt kanun saboh lam gampông, khusus keu ureueng nyang duek di gampông laksana peue awak jak tamong keunoe, peue awak inoe. Sabab reuloh gampông tanyoe kon awak gampông awak tamong. Nyoe hati-hati, lôn peusan bak droeneuh saboh. Neupeugöt peraturan, siapa pun yang ngekos di sini, siapa pun yang tinggal di komplek kita, jangan mencemarkan nama baik kita. Ha, aku punya sahabat di Banda Aceh juga. Sahabat lôn nyan tinggai di sebuah komplek. Gara-gara rumoh nyan dipeusewa keu ureueng inong dum, ipeutamong aneuk dara dum keunan, gonta-gonti aneuk agam buta-buta inan. Tanyoe taibadah di gampông, tabeudôh tameuratéb, tabeudôh tameuzikir. Gara-gara dia bermaksiat, watèe Allah geuhantam bala, kon keu jih tok, tanyoe timu pruet u langét. Nyoe peusan lôn, tolong kontrol, peugöt perpos, peugöt pos, teuh aneuk inong nyang tulak lé agam, teuh aneuk inong nyang jak cok lé agam. Meunyo hana pai-pai, yue bungkôh bajèe, yue alét mai saboh yue deh. Nyoe ka teubiet bahasa asli ko. Maken siat treuk asli lom nyoe. Jadi kan tanyoe kan meunyoe ka ureueng saleh, hana peue saleh droe teuh, teutap teubiet bahasa droe teuh. Mak, apa, lôn tinggai lôn, rumoh lôn ngon laôt 500 meter. Teuma ureueng binéh pasi kong-kong klo, prip klo klekson barang. Ha, jadi kamoe binéh pasi nyan teumeunak nyan hal biasa. Teuh beungoh ureueng trép pukat bak babah puskesmas. Aneuk iték lam tima, nyan ka biasa nyan. Tapi nyang aneh mi kan, Abu, ureueng syiek lôn mantong hireuen keu lôn. I Syukur jameun han jeuet teumeunak seulama jeuet keu teungku, kok paséh teumeunak ka. Rupanya teumeunak nyan sigoe-goe peureulée cit. Bék saleh-saleh mandum hase. Maksud teungku saleh mandum meunoe hase. I meuzina sampoe rumoh teuh hase. Beugasa-gasa bacut. Man gasa na peuraturan jih. Nah, meukai lé. Na deungoe mantong peue hana? Deungoe mantong? Peugét pageuchik saboh kanun keu ureuëng tuha, keu aneuëk muda dan remaja SMP, SM. Tadata na KK di Gampông Laksana meuseue 300. Keupala keuluwarga 300 droe. Wajéb jak beuet sigoe minggu sigoe. Apabila hana geujak beuet sigoe minggu sigoe, dua goe geuprét tegur. Pakon droeneuh hana neujak beuet? Pulan pulen lam kanun gampông, apabila neupré beuet dua goe lôn tegur, kali keulhée neupré droeneuh lôn ceue nan bak absen. Artinya, lôn tokoh gampông leupas tangan ngon keuhidupan droeneuh, keucuali keumatian. Lheueh kamoe seumiyueb, kamoe samadiyah lhée malam meuseujid keu droeneuh, ka abéh urosan. Jak ba tunangan aneuk, peunikahan aneuk, intat linto bék pakat kamoe neujak keu droeneuh. Kanun. Nyang keudua, aneuk muda. Padub droe aneuk muda gampông 50 droe, ma 50 droe ék beuet. Apabila han tem ék beuet, tugas kita keuchik cuma ot bi NA nikah. Jak ba tunangan peunikah, jak lapor kantô, ijak keudroe, hai jak 18 hai. Nyang keulhée paleng peunteng sangat remaja SMP dan SMA. Uroe nyoe mak, bala nyang paleng rayeuk kon geumpa, kon tsunami, kon angén puténg beuliung, peusit dangkal akidah, rusak moral generasi bangsa. Cikalon Aceh Utara, SMA jak kula jadi pembegal. Bak tanyoe keujadian. Gara-gara ilakée tunggée utang, cok sikin cop gob. Gara-gara utang, koh geupinyueng gob. Hana teujalok lam ulée teuh. Kok demikian akhlak mereka, kok iteujeuet? Ingat, apabila kita candu sabu-sabu, yang pertama keunong penyakit paranoid. Putra teungku paranoid, rasa malu yang berlebihan. Watée deuh ureuëng ramé malée keu ureuëng. Nyang keudua paleng fatal, teujadi pembekuan lam sel otak. Watée sel nyan ka beku, hilang remote control. Meunyoe ikheun poh, mak iteujeuet poh. Meunyoe ikheun poh, yah iteujeuet top. Lôn tanyong, ka na ureuëng poh mak di Aceh peue tan? Ka na ureuëng poh yah peue hana? Hati-hati, bang. Ya, nyang keujeuet nyoe peureulée tajaga adoe nyoe. Bék peugah nyoe aneuk miet ka abéh reuloh, ka abéh hanco. Peugah reuloh, tiong jeuet. Peugét na cara, na ide malam nyoe bak lôn keuneuk peugét awaknyan. Seubab lôn kalon peurtumbuhan aneuk miet uroe nyoe beda ngon masa ubeut-ubeut lôn, Pak Geuchik. Lôn mak lôn peugah terus terang, Pak Geuchik, Abu. Lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok, iya lôn keu Pak Geuchik, takot geupeugah bak yah lôn. Jameun, aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik piep rukok sibak. Manyak-manyak meurukok, itumpang keu iya, Pak Geuchik bék sombong that. Péng gampông dum ho neuba, sibak rukok lakée hana bi. Ilôn jameun lôn woe sikula ngon itangen, deuh ureuëng tuha, "Pak wa meuáh beuh, pak nek meuáh beuh." Awak lagée nyoe hana ék itangen lé Honda, mandum ikoh keu depot, ikeue meuseujid ikoh cok keu Honda. Ku imum dah geukheun nyoe, roh meukheun jih. Inna sholati ngeng. Peue kukheun lom. Gohlom habéh geukheun ka weng, weng, weng. Hai geupike lé geuhamboi lé ku imum. Inna sholati wa suzuki wa Yamaha geuhamboi. Pakon? Gara-gara hana didikan agama. Ilôn, tiep thon rata rumoh sikula lôn beulatoe pidie. Guru mandum geuklik. Pakon geuklik? Murit uroe nyoe ipeulaku ibu lam ruangan. Ipeuklik guru, payah geuteubiet lam ruangan dub nan batat aneuk miet inong agam sadub lumbôi. Lôn jaweueb lôn pidato, kecil masalahnya. Pakon aneuk miet jinoe batat beda ngon aneuk miet jameun? Kamoe jameun, meuwoe sikula SMP poh 2, meuseumayang luho, lheueh seumayang luho kamoe éh. Poh 4 beudôh seumayang asa, lheueh asa kamoe jak sipak bola lam poh soe siat. Poh teungoh 6 meuwoe kamoe manoe, cok ija krong, cok taih, ho kamoe jak bak dayah. Kamoe bak balée beuet nyan beungoh meuwoe manoe jak sikula. Nyang membikin, nyang mengorbit otak kami berakhlak, balai pengajian. Bukan sekolah. Lôn tujuan dakwah malam nyoe. Teukeudi na pakar-pakar dosen jeuet meurumpok ngon lôn tak ada. Kadang setuju dengan haba lôn, silahkan kita berdebat pada ini malam. Bahwa, nyoe lôn bukti. Anak tamat SMA, tamat MAN, ujian akhir nasional, mereka mutar-mutar kota, pakai bajée, bloe cét, semprot-semprot bajée, icong Honda berpasang-pasangan, balap-balap, kosok-kosok gas Honda. Na kejadian mana? Berakhlakkah mereka? Padahal mereka baru lahir daripada sebuah, baroe ban tamat sikula. Meunyoe tapeugah hana pendidikan, bohong. Mereka ban lahé bak pendidikan, lôn jaweueb, pendidikan yang gagal mengorbit mereka berakhlak. Bahkan jauh daripada didikan agama. Walaupun uroe nyoe pesantren sedang dihantui. Ada pimpinannya éh óh sama muridnya. Ada santri mukul santri, ada pulan, ada pulen. Makanya tabayeue nilai. Kasus ié capli, rupanya kon meunan kejadian. Ada pihak-pihak yang tak senang, memfitnah, membuli. Hati-hati. Tapi lôn baca le that di ureueng Aceh nyang teunak. Ban-ban nyoe lôn baca ada seorang yang tuléh di TikTok, mulai uroe nyoe bék lé jak jok-jok aneuk bak teungku, maséng-maséng peubeuet keudroe. Meunyoe droe hanjeuet peubeuet, jak beuet droe, nyak na iéleumé peubeuet keudroe. Kukomen ilôn, watée kajak beuet droe, pat kabeuet, bak ma keuh? Pat keu bak teungku sit jak beuet. Nyoe keuh nyoe peureulée peubah pikeran bacut. Hati-hati nyoe. Teungoh dipisah bacut-bacut ngon ulama. Nyang keujeuet Abah Abu Tu blang blah deh hana miseue, 2016 keu lhée tu. Uroe nyoe hati-hati beuh, akan na propaganda beuh, ipeubeunci awak droeneuh ngon kamoe ulama beuh, akan trok, akan trok, akan trok. Akan trok. Pulo keu itu, singoh nyang poh ureueng Aceh, ureueng Aceh beuh, nyang poh ureueng Aceh, ureueng Aceh beuh, nyang poh ulama Aceh, ureueng, ka trok, ka trok, ka trok, ka trok, ka trok. Hana payah kupeugah that inoe hari. Ureueng pok woe keu tu. Ha, nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe. Tolong peugét kanun keu aneuk SMP SMA gampông laksana, aneuk SMP SMA hareuem malam wét-wét wajéb beuna bak balée beuet, wajéb beuna bak teumpat beuet. Oh, ada pesantren, meugreb jak keunan laju, woe beuet poh 10, woe ju rumoh, oh, na bilék teumpat éh, bah éh inan, lheueh suboh iwoe. Manfaat cukup rayeuk. Nyang peurtama, seumayang meugreb isya suboh ka pasti, nyang keudua HP hai rumpok maén, nyang keulhée dayah nyan akan maju, nyang keupeuet dia berakhlak. Peugét kanun. Aneuk miet poh 6 beukai jak meuhan, neupreh keuhancuran aduen lôn, neupreh ayah meutuwah, hana lé akhlak ayah. Lôn peugah bacut bak droeneuh. Saya punya abang di rumah sakit ZA. Abang sepupu. Ada pasien beliau di beberapa hari bulan ini, bahwa seorang perempuan kena HIV umur 20 tahun. 20 tahun kena HIV. Pareksa punya pareksa, ternyata dia sudah jadi LT sejak kelas 3 SMP. Tahu nggak LT? Lonte. Glah 3 SMP jak sikula. Hari ini dia kena HIV, ditanyong lé keluarga lôn nyang sepupu lôn, berapa kali dah berhubungan, berapa orang laki-laki dah berhubungan? 26 droe. Umur 20 tahun. Nyan nyang ka keunong HIV, nyang tan keunong dum na di Aceh. Tolong selamatkan mereka. Kalon keudeh dah, eh. Kok gleh-gleh ié. Bék watée asli pupre-pupre, teuka lakoe droe 25 manyam. 25 manyam korban bang nyan. Tolong selamatkan mereka. Umi, han seulamat aneuk neuh bak zina, meunyoe aneuk mantong meucewek, han seulamat. Pakon Teungku neupeugah meunan? Iblis na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblis bernama Akwar. Soe nan? Nyan na bhai. Bék na boh na aneuk Muhammad Akwar. Nyan na aneuk Iblis, ha. Akwar buet jih. Kon Anwar hai, Akwar. Keupeue Anwar nyoe? Kalon keunoe, nyoe ureueng inong. Neuk gata kalon keunoe, nyoe aneuk agam. Inong ngon agam sapat dua. Beudôh nyang keu lhée soe nan? Akwar. Ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak kuduk ureueng inong. Ureueng inong teuh meusapat ngon ureueng agam bak kuduk na soe gusuk. Leumah-leumah lam geumulai rayuan gombalnya ureueng agam. Ureueng agam tiang Telkom lampu huam, huam, huam. Teuyak cok, nyang keujeuet teuyak cok-cok aneuk rumoh neujok keu burông nyan, keu hantu nyan na. Pulo jak cok ngon Honda raya, sut, sut mata, ideh kon beuraya su Honda. Awak nyoe teudeungoe su Honda nyan, si brrr mata meunan. Brum, brum, brrr. Trok lam jurông peulambat su. Brrr. Tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh mak nyang peulasana buka pintoe, "Waalaikumsalam." Ya Allah, nyak Muzammil lagoe. Peuna pakat, "Mak, na Fitri, Mak." "Fitri, Bang Muzammil ikeue." Mamak bilang meuntal, "Dek Fitri geusiap-siap ni, Mak." Oh. Beudôh teubiet. Honda Warrior, sila keue likot mukleh jih. Hana meusambong. Sila likot manyang, sila keue ilham hana na. Keuneuk duek meusampéng, ha, mungken sakét geuieng. Ujong-ujong payah phang. Watée taphang ubena hantu keunan ijak mandum. Otomatis manyang ureueng inong ngon ureueng ha, meunoe. Teuma meunyoe teukeudi irhem lé sigam nyoe bak polisi tidur, peue keunong bak ulée sigam nyan? Tum lé, tum lé. Sesuatu yang berharga bak tuboh ureueng inong keunong bak ulée ureueng agam. Kon lagée keunong setrum listrik bak ulée teuh. Ya, até sigam nyan, ho kuba, ho kuba, ho kuba. Lheueh buet keudeh u lampôh u, keudeh. Dueklah bak binéh laôt, mita tempat yang romantis sedikit. Yang ada love you-nya. Pulo agam-agam gombal bacut. "Adek, abang, tahu nggak apa beda adik sama ombak?" "Nggak tahu, Bang." "Coba adik tengok itu ombak di lautan. Kalau ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi kalau adik bicahnya di hati abang." Ah! Itinong nyan teudeungoe abang nyan bulée geutiek meunan iden-den. Lheueh buet pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh tiang gon ka batah. Barô, abang jahat. Kupeue lam ka soh. Ka jeuet meunyoe agam geuakai, beuh bék klik. Buleuen ukeuen tameunikah dua, meunyoe roh agam roh akai. Peue klik? Abang ilakée, adék kupeue ibi, kupeue ibi. Barô, merana, kini ku merana, hidupku entah bagaimana, cok keu mama keuh. Ada peugah bék kajak keunan, hana peue-peue, lôn jaga droe. Lagée jeuet mak han seulamat aneuk bak zi. Hai teungku, si kakak na jak beuet. Na tinggai pesantren si kakak 4 thon, 4 thon. Antung tunangan jih teungku cit na geubeuet 12 thon. Man gakcok i teungku siat rumoh ngon moto Jazz gakcok, keuneuk ba keunan bak ratu tekstil. Jak bloe ija bajée untuk pernikahan man ngon teungku ijak ka hana peue-peue nyoe. Neupike teungku hana alat sajan keuh. Ija-ija krong lah beuet ipo. Ba, ba. Kan lôn kheun keu teungku kan. Ha, watée woe ka iklik Fitri, eut, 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 pakon ka klik neuk, ha, takon pih. Pak kawoe, woe kota, kubuet keu kok peugah laptop. Man soe peugah laptop kah Bang Muzamil. Pakai Muzamil peugah na bank bungong sajan, hanco laptop. Han seulamat aneuk bak zi, neuk jaga droe beugét. Rasulullah memperjuangkan harkat martabatmu, nak. Perempuan bagaikan emas berlian permata. Dubnan mulia ureueng inong lam Islam. Meuh na meuyum peue hana? Ci neujak u pasai mak, meuh pai muka sapat ngon boh tomat bukon. Meuh lam toko, meuh lam mari kaca geugunci lom, nyoe bukon. Kenapa? Emas barang nyang muka iro bak jalan peue, boh reuteuk, boh capli, bawang, boh tomat, nyan nyang sipreuk-sipreuk, nyoe bukon. Maka neuk gata barang berharga, neuk mahal, neuk bék ka obral-obral droe keuh. Nyoe teumalam mat TikTok, hihihi, nah. Tinggal di mana? Na, ya. Na TikTok na, meunyoe kupeugah inong uroe, man bak ureueng. Aléh awak tamong keunoe, aléh peue jih. Ya, teuh paih bah laksana kulop buku jadual. Oh, lôn na keuneuk dakwah ka pulaksana. Na, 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 tanda, tanda. Ha? Adeueb sang-sang ka inoe deungon sang-sang i Bali tinggai. Allah yang ngeri. Go ngeri. Hanya demi gift, hanya demi paoh, hanya demi singa, dia rela mengombar-ombarkan auratnya. Anda mulia, dek. Jagakan marwahmu. Na deungoe peue hana, neuk? Oi, na deungoe? Oke, dengar enggak? Oh. Hana göt jih bahasa Aceh rupa jih. Awak Aceh hana jeuet baca Aceh, nyan geuthat luwat teuh. Mukat-mukat pulsa, meusti bak moto kan, dek ureueng sa meureubai, "Apa Teungku?" Gak bisa bahasa Aceh, "Pat tinggai?" "Tinggi Peudah," jak geulet ma, ica keu deungon hanjeuet bahasa Aceh. Enggak sakét até. Anjeut neuk, apapun profesimu nak, bahasa Aceh keuh harus pandai. Karena bahasa Aceh bahasa paling paneuk neuk. Nyoe bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia. Air lhèe bahasa Keujeuet bèk hanjeuet bahasa Aceh beujeuet walaupun hana geuyue bahasa Indonesia, tapi bahasa Aceh bèk geukeulidô-keulidô. Meuseu na Meureudu tinggai laksana woe Meureudu deh ka teujeuet. Mamak kakak hawa kuah pli. Nyang meunyoe roh adoe droe kutipak meulukok lam krueng rai. Kampung, eh? Geuyue yue bahasa Indonesia, beugöt, beucarông bahasa Indonesia, beupaséh. Ilong lôn akui, lôn agak sedikit kurang, pak kurang bisa bahasa Indonesia. Ilong na agenda pengajian bulanan di Polres Pidie Jaya. Tiep buleuen. Sabe-sabe bahasa Indonesia, inan keuh kumeurunoe sikrek-krek. Teuh hanjeuet kulé bahasa Indonesia, tuak di bahasa Aceh beureukat. Hana kuteupeu lé, kupeugah bak ibu Polres, tolong minta penafsirannya. Ya, hana noh. Ha, tapi alhamdulillah, baroesa ka leupah u Medan tiga. Ha, tapi payah belajar. Nyang keujeuet bahasa Indonesia boleh, bahasa Aceh jangan ketinggal. Kita orang harus bangga dengan bahasa kita sendiri. Ci kalon awak Jakarta, awak Jawa. Bak Indosiar diundang, tetap bahasa Jawanya hana gadôh. Ndak apa-apa kita, ndak apa-apa. Tapi tanyoe trok Banda Aceh, woe gampông ka hanjeuet lé bahasa Aceh. La tastali hai tali ya. Nyoe keuh kuah het, enggak sanggup kita jilat, hai tali ya. Tapi alhamdulillah lôn kalon awak nyoe si jeuet-jeuet bahasa Aceh. Nyoe kan? Bukai lé. Woe lam bahasa. Nyang keuneuk peugah peue teuma? Han udeb agama meunyoe kon deungon peungaji, peugöt beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Umi lôn peugah pahala jak beuet beuet teh treuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat? Meuteurawéh pih talum-lum soe daimu malam nyoe. Tapi ngon ék beuet, waled abi abiya geuseumeubeuet sijeuem mantong. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neuteumuléh, walau teungeut. Gurée seumeubeuet, jamaah seumeuplah. I gurée bismillahirrahmanirrahim babut taharah, i reuneuh likot anco bak kayée neuplah. Pajan jagat nyang teulaweuet, sallallahu rabbuna ala nuril alamin. Preuk dikeujeuet. Ya Allah, dah pulang. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée kunjong 1000 jeunazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet saban lagée kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi ureueng sakét 1000 droe, ék neujak? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah? Sidroe-droe 20.000, 1000 droe 20, ék beuet na payah ba péng 20 juta? Meunyoe na geuhue céléng, abéh le 5.000. Man ti 2.000, 1.000. Ladôm ka hék geujak beuet meu-1.000 tan. Nyan nasib. Ka deuh peugah, "Enggak apa-apa, ustaz kami ikhlas kok." Teungku nyoe si ikhlas mandum. Sebab kamoe teungku hana pajoh bu neubatée meuruboh. Teugiak seumeubeuet lah Honda nyan, i kulah geupasoe, ka minyeuk geupasoe. Allah ya Rabbi. Trok keunan pih tapacéh. Ha, bék beu-o jak beuet na deungoe peue hana. Uroe nyoe pakon ureueng beu-o geujak beuet meurasa hana peunteng, beutôi tidak? Pakon beu-o meuseudeukah meurasa hana, pakon beu-o jak jok aneuk u dayah meurasa hana, kapan kita butuhkan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanuwoe bak Allah, salah sidroe masyarakat Gampông Laksana, saat nyoe ban teungoh deungoe dakwah, teukeujot ngon pluek thon, ateueh nama Anoe bin Bata. Watée ka meuninggai lagée nyan, tuboh tanyoe diseumanoe lé gob, tuboh tanyoe dipeukafan lé gob, tuboh tanyoe diseumayang lé gob, diangkat ramé-ramé, dikubah bak teumpat nyang teurakhir. Uroe nyoe rumoh teuh dua tingkat, moto Alphard, mobil mewah, HP mewah, baju-baju brand nyang kita pakai, jilbab-jilbab bermerek, lipstik bermerek, muda berlabel, tapi tempat kita terakhir hanya 60 senti kali 2 meter. Itulah liang lahat, yakni kuburan. Trok lam kubu, geudho, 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 geutôb. Watée geuplé ié ateueh kubu teurasa teumbus ié nyan uyueb, barô teubleuet, "Ya Allah, lôn ka di alam kubu, ya Allah." Deuh tadeungoe su dapak keuluwarga syara seuet, seuet, seuet geujak woe. Bak watée nyan troklah malaikat nyang peurtama sibeulom datang Mungkar dan Nangkir, yaitu malaikat Rumman. Kubuet malaikat Rumman bak kubu tanyoe teungku, geuyue tuléh ubena amal keubaikan dan keuburukan. Lheueh tatuléh tajok bak malaikat tanyoe tarok ie mata. Teunyata dari umu balek hingga tawoe bak Allah, seudikit keubaikan kita, paleng le keuburukan. Bak watée nyan kheueh tapeugah, "Ya Allah, tolong keumbalikan lôn keu donya, ya Allah. Sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn ibadah keu Droen, ya Allah." Kapan kita kembali ke dunia? Setelah kita terbaring di alam kubur. Lhée malam lam kubu, mata tanyoe, idong tanyoe, geupinyueng tanyoe, babah tanyoe, kubul ngon tubot iteubiet nanah ngon darah. Malam keupeuet mulai keumbong, keulimong keumbong, trok uleue, trok kala, malam keutujoh beureutoh jasad lam kubu. Lagée tamse binatang ka maté lam krueng kumong tacukéh beureutoh thab thueb, meunan kheueh tuboh tanyoe akan beureutoh di alam kubur. Malam keu-44 lam kubu, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah, asoe meuapong-apong ipajoh lé ulat. Bak binéh kubu iteubiet tamong apui lagée gaih hu bak dapu. Bak watée nyan roh tanyoe ilakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuidhin keu lôn, lôn woe u donya, ya Allah. Kubu lôn, ya Allah, ka peunoh ngon darah, ya Allah. Tuboh lôn, ya Allah, ipajoh lé ulat. Jasad lôn beureutoh, ya Allah, lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya kikir meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Lôn neuk woe u donya, lôn neuk lakée doá bak aneuëk nyang lôn keubah." Nyang keujeuet ayah sekalian, mak ban bandum. Malam Jumat ulama peugah, roh iwoe u rumoh, pakon jak lakée doá bak aneuëk nyang takeubah i donya. Bak watée nyan kheueh mak cukup bangga teuh. Tawoe malam Jumat, aneuëk tanyoe jameun na pernah tinggai di ulée titi, na jak beuet ila teuk, na jak beuet bak Abi di Bayu, na jak u Seulimum, na jak u Blang Blahdeh, na jak u Mudi dan sebagainya. Tawoe malam Jumat, takalon aneuëk teuh lheueh meugreb. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin di Samadiyah, ditahlil, ileueng jaroe, "Ya Allah, neupeutrok Mi, ayah, bandum tanyoe bangga, bandum tanyoe seunang, aneuëk item meudoá geutanyoe. Tapi seubalek demikian, droe tanyoe meu'oh tajak beuet, meuseudeukah hana, tawoe u rumoh aneuëk, bék la'an baca Yasin, bék la'an meudoá di seumayang Maghrib hai item. Siapa hati yang tak bersedih? Siapa hati yang tak menangis? Seakan-akan tadong roh di rumoh, meutakheun aneuëk. Ka kalon kubu mak neuh, ka kalon kubu yah neuh. Lam kubu lôn peunoh deungon darah. Tuboh lôn ipajoh lé ulat neuh. Mak buhuk lam laôt dosa, ka bantu mak neuh. Ka bantu mak neuh. Aneuëk hai item meudoá. Oh neukheun aneuëk, tiep ureuëng buleuen neuh gata mak kandong neuh. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuh. Han lahé gata normal, mak blah pruet mak demi seulamat gata neuh. Begitu rayeuk gata neuh, hana mak duek i rumoh rata, blang gob rata, lampôh gob rata, rumoh gob. Mak jak tumpah keureuja mita péng keu gata neuh. Tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak, tinggai jak beuet mak, mak ayah. Cit tok gara-gara kah neuh. Bak beukeureuja uroe malam banting tulang demi dirimu nak. Tinggai ibadah mamak nak, tinggai ibadah ayahmu nak. Hanya gara-gara dirimu nak. Nak na masa depan kah, kuajok sikula kah nak. Kuajok kuliah kah nak, cara kah nak, nak na pangkat jabatan neuh. Uroe nyoe neuh tuwoe kah keu lôn neuh. Han ka kirém doá keu lôn neuh. Han ka bantu lôn neuh. Mak ka buhuk lam laôt dosa neuh. Mak neuh ka buhuk, ka bantu mak neuh. Bak watée nyan Abu baru meunyeusal, "Ya Allah, Pakon aneuk lôn hana meudoa keu lôn? Pakon aneuk lôn? Ternyata, ya Allah, hana lôn jok aneuk lôn bak didikan agama. Maka ureueng syik lôn, jamaah yang dimuliakan Allah, kapan kita membutuhkan itu semua? Di ketika kita menghadap Allah. Uroe nyoe han meugerak langkah tajak. Nyang keujeuet nyang terakhir, nasihat Imam Ghazali bacut. Lam kitab Bughyatul Murtasyidin, neupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah bak tanyoe hana meuyue bak tanyoe. Pajan baru meuyue meulheueh meurumpok peuet boh laén. Yang pertama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Kapan berharganya nikmat kehidupan? Sesudah kematian. Lagèe lôn peugah tanyoe. Oh watèe ka maté, lam kubu teumpat paléng sempit, lam kubu teumpat paléng sumpot, dum na trép lam kubu teungku sampai kiamat donya. Bak watèe nyan baru pengen kembali ke donya untuk beribadah. Kapan berharganya kehidupan? Oh ka maté. Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyue sehat, watèe sakét. Watèe mata ka kabor ka meuyue, watèe geupeuyueng ka klo ka meuyue. Uroe nyoe, tapeuklo-klo droe. Ya, dan mungkin meuseujid hana pengumuman. Pengumuman jak beuh hana deuh. Pengumuman malam nyoe na pengajian di Masjid Tubit. Hana soe pakon, hana soe tem jak. Pura-pura hana deuh deungoe. Tapi nyang lucu kon nyan, meunyoe azan cok bantuan, kok trang deuh. Nyang buyang klo beungoh. Klo pih deuh deungoe. Ngon-ngon bacut deuh cit. Pengumuman. Deungoe, ngon. Nyang geujak. Dan peurumoh hai pih peugah meuseujid. Ureueng meuninggai, kon. Meunyoe meuninggai, raji'un ujong, nyoe wan ujong, tak gok deungoe. Ha. Nyan, meunyoe jak beuh neudeungoe. Pajan meuyum geupunyueng trang watèe ka klo. Pajan meuyum teuôt sakét watèe ka hanjeuet beudôh lé. Pajan meuyum keuieng sakét watèe hana jeuet beudôh lé. Ka stroke, ka singét babah, ka barô. Ka puléh. Hawa lôn na jak u meuseujid. Babah ka jikok bulom. Yoh uroe nyoe sehat hana tem jak. Nyoe keujeuet mari syukuri Abu, sehat titipan Allah. Nyoe bukon? Kekayaan titipan Allah, dan geucok pulang siat saja. Nyang keulhèe, wala qadra syabab illa ahlul harami. Kapan berharga masa muda? Watèe tu, ka umu 50 aduen baru menyesal. Ya Allah. Adak jameun harta nyang yah kubah hana kupeubloe keu chip. Teutuha meunoe ka na pangkai bacut inan. Ya Allah, adak yoh muda na kujak beuet ulèe titi jameun hana bangai kutrok lagèe nyoe pajan. Watèe ka tuha. Watèe retak-retak nyoe, watèe retak-retak nyoe. Watèe retak-retak jih grob-grob. Cen keunoe, cen keudeh, duek keunoe. Mak tak jan muda ureueng nyoe kuanco ka udép. Hai lôn lewat dakwah. Poh 3 malam mantong bak jalan ke. Beutôi lagèe malam nyoe meunyoe lewat gampông ka barauh lôn. Poh 2 jép kupi bak cikgu. Lôn kalon bak keudè kupi mantong na aneuk muda poh 3 poh 4 malam. Woe u rumoh paih suboh, teungeut beudôh poh 3 seupôt, cok HP status akan indah pada waktunya. Oh, indah baru jaga teungeut. Nyan janji ngon aneuk gob ngop-ngop. Akan abang bahagiakan dirimu. Bahagia jaga teungeut poh 4 seupôt. Calon peudeuk aneuk gob kan nyan. Walaupun rezeki bak Allah, tapi kita punya usaha. Abang, bangkit bang, kerja bang, bang, kerja. Masa muda kon masa foya-foya, masa muda kon masa hura-hura. Kerja banting tulang untuk kebahagiaanmu di masa yang akan datang. Yang terakhir, wala qadral ghina illa ahlul fakir. Kapan berharga kaya? Watèe ka hana lé, ya Allah, adak mantong lôn na péng lagèe beureukan, insya Allah nyan mulod urusan lôn sidroe, watèe ka hana lé. Adak mantong lôn lam jabatan dewan nyoe peukara nyoe teuseuleusaikan. Pajan watèe ka hana lé? Oh, watèe na seungab lagèe plôk. Watèe ka gasien ka teuingat kaya. Nyang keujeuet watèe kaya bèk som, watèe na jabatan bèk congkak, apapun yang kita miliki titi, hana soe kheun bang tanyoe kaya meunyoe hana ureueng gasien. Hana soe kheun tanyoe lagak meunyoe hana ureueng jeulèk. Hana soe kheun putéh meunyoe hana itam. Hana soe kheun uroe meunyoe hana ma, ka meunan geuatô lé Allah. Ka na ipeugah-peugah lé ureueng peugah. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Lom. Download Rhoma Irama. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, jeuem karab teungoh sa, kesimpulan. Ha, nyoe ka lewat poh 9, pane lom man.